Gubernur Jawa Barat Tri kamiilwarajan ke eleman ranca nga gratiskan warraga sekolah di hambalan SMA jeungng SMK di Jabar Gubern-ngerrong upama warraga pemerintah daerah bisa dihemat tepi ka 2 triliun di dalam bisa minahkaneta warraga bikin gratiskan SPP di SMA katut SMK San gitu antara rancang teh masih ngadago kasepukanti DPRD. hanana mangsa PPDB SMA Ridwan Kamil Neraken Dina Kywari ke memmejenak Neleman Raancang piken nga gratis ke warraga sekolah Din hambalan SMA Turta SMK di sakuliah Jowa Barat Gubernur Nrong upamawaragad pemarintah daerah bisa dihemat tepika 2 triliun dari na Miharp bisa minddah keta warragad piken nga gratis ke SPP di SMA katut SMK. Senajan kita rancang teh masih ngadago kasapukan di DPRD. Sampai 2 triliun maka uh, bisa kita geser uh, untuk menggratiskan SPP di SMA dan SMK. masih dihitung, kan nunggu persetujuan dari Dewan juga masih wajib. Gubernur nyedekan pihaknya bakal mayang memenah sistem atikan di Sakwe Barat, sangkan masyarakat bisa nampak atikanan anu murah bari kualitas nahade, kalawan adil turta walatra. Budi Hartati, Bandung TV.